दिनै माने नोंसोरथ' मिथिखायो जों सानदे बाथाय लाइभलाबो होननानै नोंथांमोननि गेजेराव खावला सिबला नुजाफैलायबाय आरो ना सुनला मुनलानो ओमफ्राय बदल लानाया थांबाय आरो नुदो लोगोफोर बरिया कमेन्ट दिनै नुजाफैलायबाय आरो ना खावला सिबला दुर्गा फुजानि अननायाव नङा लोखि फुजानि अननायाव नोंसो Nebulae hamlalai te he pute Belum Pak? Hasan kita ya lu. Dia bermain itu anda kan. Bener dong. Komen. Dia malu sangat dengar. Nabung nih. Ikut ya si Bon. Komen dulu ya kan. Nih. So guys, udah nama? Nanti dulu kita dulu live lah. komen, ambil like. Like ada komen tentang mana? Kesukaan deh. Ektor lagi nulis ini semangat mana? Menang. Nung abla ange. Tuinanga. Ini satu deh. Lah, komen berapa aku dokumen? Komen dia. Beri, mungkin No komen. Mau lagi ya? Komen apa komen? नोंसिनि गेजेराव आरामसे कमेन्ट होब्रा जोंखौ एसे आंनि लान्च बायदि लोगोफोर उपाय गैया Mesem kita Ya, ini media. गामियाव दङमोन सासे सिख्ला नायब्लाब्ला होनब्ला Lala fai lo. komen लोगोफोर komen Komen dia tuh. Komen. सोर दङ pas मिथिगोन ना Kala sesama. Oi kala, menu kala. हम लोग काला ससुमा है हम लोग गमसा राजा है इसको पुंtina serana है ya komen berapa लोगोफोर komen अननानै प्लिज komen करो जल्दी से Jule karo. नोंसोर komen बासो जोंबो माइ मंगला कुकिं खालामनांगौमोन दा सुसुमायानो बारा लायाखै जोंनिया मोननैसो सुसुमायाव लामायाव Terus fuzeo. दुर्गा फुजानि पकेट मारिनाय Last fuzeo kali mana gerla खालामदोंमोन आरोना बेखौनो नांसालाबाय नोंसिनि गेजेराव खब्ला सिब्लाना नङा होमबा दा बायदि नुखादों दा बुंनि बेबायदि मौजि बुन्दा बायदि नोंसोर Lelanani tata हाबाखौ सोलोंनानै लाखा Biar jadi बिहामजो रायबा बिखुनजो रायब्ला बिहर गोसो गैला नंलालै Biar serai ba mici nanggen Aga ini nih karena itu naya komen लोगोफोर अननानै प्लिज komen komen dia ini kamu दिनै माथो komen गैथारा रावबो Cile mata Mia leki pusan lain yang pusan entah mana लोगो बुजानानै बेस्थ जानानै pada मानसिफोरा ओंखायनो आरोना Kunci kayak रा नायगासिनो र' komen नायथारनि आं
Tiêu à? Tiêu à? Kia hoa Bera ra. Vô cơ sân. Sosma bala Hey tumse Muhammad kata. O tere mere आथिखाल सानजु बायले लोगोफोर खामाव दं मायाव ला बिसोर फायबाय आरोना बिसोरनि अननायजोंनो लोगोसे लाइभआव साइकेल बिदि सुटबो दं गेलेबाय गैया? लोगोफोर लोगोफोर कमेन्ट यार कमेन्ट Masih boring deh. bayar आंनि गोसोआ इसाफोरखौ फिसा जोङो आधा घन्टा थागोन नायो मिथिबाय गोसोखौ लादोना नों Neng angin di Bagus ya, kan pada kusuk ya? Neng nunga belangai Bezonu mau Masa genang buzi menang कमेन्ट होब्रा कमेन्ट लोगोफोर अन्नानै हानायमानि कमेन्ट हो बहुत बुरी मनी सब प्लिज कमेन्ट करो भाइ लोग रावबो गैया लाइभआव जोंनि सानैल'सो जाना दङ दाबो तमान सासेल'सै Only सासेल'सै होमबा लोगोफोर नोंसोरनि अननायाव माय जायो गाहाम नांगौमोन आरोना भिउसबो थांला कमेन्ट थांला भिडिअखौ मोजां नायनाय बेस्थ' थायो नालाय लोगोफोर ओंखायनो जों माय दा nâng ang khương gắn nữ đa san प्रें nâng khâu nâng दिल है मानता नहीं लाइक कमेन्ट हो chi nơ cơ sử gia yơ अन्नानै कमेन्ट होब्रा asu nơ cơ sử gia yơ Neng kau membela nâng yê chơ gentleman Kami yêu dân khổ hơn ta khu sự đau thang bám vương đà cụ Kami yêu khá bơ lá vùng Busana tulis sih cu लोगोफोर कमेन्ट होब्रा कमेन्ट नाय गाहाम नाङो मानो होनब्ला जोंहा दा माने कमेन्ट हरनाय लोगो लोगोसो माबायदि खेल खालामनांगौ माबायदि खालामनाङा बेखौ जों मिथियो आरोना कमेन्ट होबासो मिथिया माने मिथियासोनांगौ मिथियो आरोना कमेन्ट होनाय लोगो लोगो जों मखिनाखौ जायो होननानै गोसो फैयो आरोना हानाय माने कमेन्ट हो खेलायावबो ओमफ्राय आरो भिडिअ जों भिउस थांथारो आरोना बेनोसो बाथ्राया दुखुबो नाङो इमान फार्स्ट समाव थांबाय भिउसआ गोग्गोमनो दा गैथारला आरो लोगोफोर क्या हुआ मा जाखो होननाय कैसे बिदिसो दा हुआ नायनोसै बिनि गेजेराव मा खालामनो हायो मा खालामनो हाया नङा होमबा लोगोफोर नोंसोर अननानै भिडिअखौ नायबाय थायोब्ला आरो भिडिअखौ शेयार खालामब्ला साबस्क्राइब खालामब्ला नङा होमबा Gamna kerlai dia kau नङा होमबा लोगोफोर दुखुनि गेजेरजों हान्थिलांनाय लामाया नांथायबाय कमेन्ट खेना रावबो No, comment अननानै प्लिज कमेन्ट करो यार दिल है मानता नहीं जिंदगी बर्बाद हो गए दिल है मानता नहीं कोमेंट अन्नानै प्लिज कमेन्ट करो थोड़ा कमेन्ट कर दो लाइक हो थांफिनबाय सोरबा सासे थांफिनलायबाय गुरुंनो जे फुंनाय फुंनांगौब्रा माने Mungkin mana रायजोफोरा कमेन्ट होबासो दा मिथिगोन कमेन्ट नामा No comment लोगोफोर कमेन्ट सोर फैदों सोर फैयाखै जों मिथिलायलाङा नङा होमबा नोंसोर कमेन्ट लोगो जों नामा जोंनियाव माबा फैगोन मबाइलाव सिखाय फैगोन नङा होमबा उमुक होननानै होमबासो जों बुंहर हागोन भाइ सोरबा फैदों सोरबा फैयाखैमोन मिथिया ना लोगोफोर होननानै आखाया मानसि दिनै मानोबा फैसासो फैगोन नामा काटसो लोगोसे दा बरिं नांदों आरोना लोगोफोर जोङो कमेन्ट गैथारिखाय नोंसोरनि अननायाव कमेन्टआ थायोब्ला जोंबो इन्ट्रेस्ट नांगोन लाइभआव थानो आरो नोंसोरबो मोजां नांगोन आरोना
Yung satu lain namanya nih. लोगोफोर लाइक कमेन्ट करो यार Sosmed aja nih. नोंसोर कमेन्ट खालामना लोगो जों गाहाम नांगोन मिथिबाय कमेन्ट खालामना कमेन्ट खालामना हो मा खालामनांगौ मा खालामनाङा होमबाने गोमो गाहाम नाङो आरोना लोगोफोर दा लाइफआव जोंनि लाइफआव गैखाथाराखै होननांगोन आरोना गैया कमेन्टआनो जिर' सासे Oh, गैया Oliva Boro. उनिमा Oh. नमस्कार खुलुमबाय दिनै खुलुमबाय. Sabrina Musa dede. उनिमा Wow. Mesane. Wow. Dasu mana sih sampai dia. Dasu mana sih? सटकान मोनसेलाय So, mana? Oh, ikut Karya juga sase segera. Rizal apa tadi? Rizal apa pun? Tadi. आं गोसोआव गैया kan खुले Ang Kamu dulu. dia. दे माने हो लगाव Oh, deh itu. लगाव Itu. Hei, deh, po. Itu action. Para dulu dengan sase segera. melalai bimbing sentel ससमाखौ नायब्ला जोंनि दामि जोंनि ससमाया मोजां नायो Sinaya Gamsa Raza. ससमाया जोंनि दुर्गा फुजानि लामायाव मोननायसो बियो जाबाय दा सुसुर Aduh, kemana? Ayo, sushi mas. गाना मिक्सरनिया रोंनो रे ना गाना जोंनोबो गोसो थायो नाने गानफोरखो माब्ला कटार मोनगोन बेखौ साननो जों मुमकिन कमेन्ट करो यार फार्स्ट टाइम कमेन्ट हरबाय जोंनिया उनिमिया खासिबारिनि उनिमिया गोजोन खाजोन खुलुम थाबाय नोंनि बे बुंनायखौ एसे गोजोन होबाय आरोना जायाफ्रामाबाबो गोसो गोरबोजों आरो कमेन्ट खालाम लोगोफोर लाइक खालाम शेयार खालाम जल्दी करो यार किसको नहीं kan sebelum makan ikan selai nasi lagi nggak? Nanti yang berapa sungai? 15 tahun kan masih sungai, orang itu sungai. Yang terkal ngomong kan, masa tu minum tak? Itu masa ni le, masa apa? Masa Ramazan kan dah siapa? Durga Puja ni masa kasih macam balu kasih mana kata kasih mana? Gesel juga kasih mana megon mudai, arne dah lagi puja pilih bayi. Ini kainan mana tu per? Ras sudah pakai sini. Ras puja pakai sini ras puja arne kita buat. Hari bini kita agan sudah pakai. Balu mau sudah naik bisa orang tu mesti ramai. Megon mudai. Hal tong. Ada serba megon mudai belakang hijau berkecil thay na. Ayah tapi aku mesti dulu tak bisa pakai. Lagi puja pakai sini. Nomba. Lagi puja pakai sini jaga sini dah. Jangan demian Dia present. Blok lah pun sambil lagi puja ese naik sih. Thằng nó balap sikon, thằng nó balap lah. Di sana mana? Bunai itu bawa thằng lah bisa thằng mah kerja tu sama dia ni. Karena kesu probain kesu nanga, mas pernah naik pas sejeng wan ke kesu thằng masih insya saya dah mau harus anjay jeng cibai. teman. Pura mau harus anjay jeng. Suapnya sana dia. Dia buat kudu nak punya. Nain coy, lagi bisa makan satu naga. Pura nak sedang raun merah naga. Ikan sana aja, ikan Oh, sana. blogging kan naga tu teman ni. Kamsakan utakan. Kamsakan dari anak syur kayu. Maksudnya. Pura pematang. Susu bakal kalah. Tundulut. Masih dapat jauh deh. Komen kamu lagi komen. Orang komen kamu. Kuman. Kau rasa pula. Ini dia hasil dia. Katam like kam. Komen apa? Komen tadi tu. Uni mana sudah? Ada. Uni mana sudah? Ang ngapa gelah, ngapa gelah, kasih sepak gelah. Ang sepagla, boy sepagla. Hey, Anu mah. Boy berpagla. Hei, sok Boy berpagla. Ini suatu juga. Short video saya kira short video kamu masih lagu for saya kita mana? Short apa na? Nena kata.
बिथांमोना 내가 가끔만 내려 이dik jingba nang ekdom terus jagan khalis neganan khopta sibar nangan 대신발 나는 아르 short video बनागासिनो ए हिजागोन mereka खालामनाय हिजागोन माने नोंसोर नायनायनि सायावसो आरोना नायनानै लाइक शेयार साबसक्राइब खालामनांगौ अबसे होमबासो गाहाम नांगोन जोंबो नङा होमबा आरो जोंनिया माने माबाया सब भिडिअ इदि दुखु नङा दे जोंनिया मारामारिसो दुर्गा फुजा जानायखौथ' नारो इफोरो सानना ला बुलायनाय सुलायनाय नांलायना खमलायनाय लोंनानै बुलायनाय सोरबा हिनजावनि सलानि आरो बेफोर आरो बाथ्राफोरा साननाय खोथाय दुर्गा फुजा जानायखौथ' ना बारा खालामबा लोखि फुजा जाय खतरा खालामदों बेखौबो बनायगोन जों लागोनथाय बांसिनानो जायो आरो बेफोरबायदि घटना जायो आंखे बानायनाय जों गोसो बेबायदि गैयाब्लाबो भिडिअबो बानायगासिनो जायो नंगौ र' नोंला गोसोखांबोलानो अनाय होनाया गोरलै नङा नों सानो नों मा सानो कमेन्ट गरो यार भाइ लोग कमेन्ट होबासो गाहाम नाङोलै जोङो मिथिबायना कमेन्ट होआबो गैथारा कमेन्टनि गेजेरजों बुंबासो जोंबो गाहाम नाङो मासे मा बुंगोन बुंलै मा माया जालाङो आरोना बरिं नांलाङो जोंबो नोंसोर थाबासो जोंनि लाइफआव जोंबो थानो गाहाम नाङो बैसागु बोथोरा आलो दालो सफैसिगोन बैखौबो लानो सानदोंब्ला आंखौबो लानो सानदोंब्ला गानखोनो गोसोआव गैला गैला Tang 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 tang. गैया कमेन्टबो जेबो गैया दे मोसानो दसे सर आं नङा फागला नङा जावलिया बैसो फाग्ला बैसो जावलिया बयबो फागोला आंसो फाग्ला बैसो फागोला बयबो फागोला Ya, देहु aku mau ini apa? मासे बोरै दे दे आं थांबाय है कोन रायलायनोसै अ इदिनो Anu enggak? जा जा Đâu? gần rồi tôi gần nè Hơi tôi xem nào, khác hơn nhiều gì đây. Cảm ơn cái gì đúng không? Hơi sân chị. Là không? Go, comment cái đó, go. Comment không ra được vừa. 자 이렇게 Comment không comment. 소리 공항 Comment rồi. 공은 게야 Jadi Comment, देख लो comment. Mahdi लगाओ 60,000. 공은 해배 Con Mahi, oh Mahi re. 오 마히베 안 들을게 라가 무엉아이가 마히 어이 이빌렉스 뭔지 릴렉스 왜 Mahi le Mahi. 안 들을게 나마 Aja menu mah. Betul, Pak. Mahi. Oke, mahi menu. Pice pice. 호라민다 Mà không bỏ. Mahi. Comment nge mà bây giờ cô pra mazang na hama. Durga Puja ni. 뭐 그렇게 Durga Puja ni. Ngoma. Mà bây giờ cô pra Lakshmi Puja thang bai. Lakshmi Puja pakai sini. Jaga sini. 자가 수는 생티 Durga Puja thang bai. Ko rama bidi. Ras Puja pakai sini. Ko ber kita desa. Ko mina udah. 라스베리 코프라 마바이디 고메냐 Ma dokna lakhe, ma lakhe. 아르 던즈 아르 탕랭이프라이 Profile lawan na hinjo kasar na hinjo kasar dulu. Mahi nama tu mahi ka. Hinjo ka. Nung ma mes sungdi. 마이디 마르텐 게 나이네 대도세 간 그카우드 살티군 오노 마가니 잡으니까 아가 Nung naik kudu pra, nung naik kudu. Ngoma. Wih, kelas dah. Ukrang naik daun naik. Nero. Deh. Ah, supaya naik jauh lagi. Bisa dulu.
나이 나이 모장 스누라이 마야 왜 수나만 나오는 người là thay botol seya botol lei habezwa to lagi lah Ra vậy so Mày susu đi lah về đấy rồi, cũng nung không rea có bu kan berpura Kan kena Sabot malu kalamda lagi Gaya ba bal Ni sentimen mana Kalamda lagi gaya ba sentimen Sabot kalamda sindar na ditanya kan kita mana pak mai nोंथां नोंदोंलाय लोगो दोंखाय माथो आंना सापर्ट खालामदो लोगो गैयाबा wow very nice saltiman माने नोंदों लोगो दोंखायो नामा जोङो माहि दोंखायो आंनियाव दाखालि बावैसो लोगो मोनदों नोंथां माहि होननानै माहि आइ लाइफ नामा होननानै मोनसे मेसेज सुरदों आरो नोंथां माबा सोरनिबा लाइभआव फैदों आङो बिबि ब्लग नामा बिनियाव Kumano bodo माहि बिबि ब्लगनायाव नोंखौ लोगो बानायदोंमोन जानो आङो Kumano bodo bra कमेन्ट लोगो माहि आइबा आइ लाइफ इउ होनलायनाय आं नों बावबाय नामा नोङो आंखौ हाब बावबाय जानो हागौ नोङो आंखौ आइ लाइफ इउ होननानै बुंथारदों खनसे माहि होननानै आंनि जिउनि रानि माहि आइ लाइफ इउ होननानै हरदोंमोन मेसेज नंगौना गोसोखांबानो जाबाय Ninja kali नङाबाथाय आं हिनजावखा नंबाबो नङाबाबो आरो ना बेखौ खामदा आइ लाइफ इउ होननानै खनसे माबायाव बिबि ब्लगाव आरो ना गोसो दंना गैया अ हा हा हे हे अ नंगौ नोङो जोंनिखौ खामाखोबा नोंबो जोंनिखौ सोर खालामनो हादो क्रेपनो आरे बेलेगखौ थुनानै होदो बेलेगखौ थुनानै आरो समायना समायना सिख्लाफोरखौ नोंनि लोगोफोरखौ लाना फैदो जोंनि गोरबो बिखाजों खुलुमनाय थागोन लोगोसे हायोब्ला नोंनो अननानै रिसिपसन हरगोन जोङो हायोबा नोंखौ लोखि फुजा लोगो हमनो हा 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 हे हे ओइ हा हा होननायखौ बिराद मोजां नांदों नोंनि मिनिनायनि स्टाइलखौ नुनायनि मिनिनायखौ नुनानै आं बे प्रफाइल पिक्सार नुनानै सानदों आरो आयै सिमांनि रानि जागोन नामा नंदों आरो गोसोआव आङो मिथिबाय माहि माय डियार बेस्ट फ्रेन्ड कमेन्ट हो अननानै मा होदो Agai bibi Nai logo Mendung. Mendeng Oh haha nunggu Logo mendeng mana Ah. Bibi blogau baby blah oh baby Imani ka maga minyi man yan le urun Kami cerita dulu lah oh main nang maga min le unana Kami kita cerita dulu dulu Malam ini Macam ni macam ni hinjau mun fai thara le jing ngau mun chibana lai baw nang fai la ber na thani lo sai jing ngau uni ma ada mahi jangan nang sari jangan nang deng Hinjau kono kita kata huwa khan wali nyu khasi ai nan chayang modam suban mi chiang Kita nak satu lagi Disney. Disney? I'm from Disney oh Wow bisni maga min le bisni ani ko suding le kase bisni yo lah parani mau nih lah para lah para Disney mana? Kami nak kita ada kami nang kita Disney bra mana kami Tangga sakit marah nang sono tayo. Mahi. Oh mahi. Mahi. ah jangan mahiye oh ke mahi meno Neris nasisnya Susumya. Toples ni. Susumya. kita mana Top 10 nilai teman-teman. oh top 10 nih Susuma. Top 10. mana 11 nih Top 10 le so dengar na. ini Wow Disney bola kuri ni Nang krisap sin Rau bergaya, oh mahi. Nang krisap sin rau bergaya, oh mahi. Nang kemeneblah, gesia gezengen. Hey Duku dalam Terus yang Zengedau ini naik dia. ke Ma, bola kuri ni Disney mana kita bola kuri ni bola buri Gusto na kaya yung sundang pagi Sa sering sebentar na Gusto na yun gusto na kaya niya Dunguman Kaya nung asyang dengar na Ang dibulata Kutayla Gusto tunay man Yung kanang na Kung na Malawa lang yung banang dun suku-suku nih baterai lagi Megon nisar dun Kaya may ganarang ito Begoni sarau angin kulo nangge la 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 Kerbeni nezerang angin kulo sana Phơi dân ngoài Phơi mahi phơi Karena apa jadi cumcia
रोजाबदो आरो नाय माहि दिमारिनो माने थफागलफोर मासि इन्जु नोंसोरलाय आं बायदि वाव नों बायदि जाखानांगो जाखानांगो इन्जय गेबा खिया जिबनाव Kasi boleh tu kia boleh ini. बारा खोंबा मा इन्जय हायाव बुंनो गोनां नोंनि थाखाय माहि आरो रदो रावबो फैयारा सानसे मोननै फायालाय सनामोन फैया Dini सोर kita. फैनो Dini dia. जों नैलाय खावब्ला सिब्ला असाइस गैया सोरबा टिबु मोखां सोरबा बान्दर मोखां सोरबा नेवलाय मोखां सोरबा फान्थाव मोखां मोजांनिलाय जाया लाब गैया ओंखायनो जोङो जि फायो बिदिनो गोजोन आरोना सासेयानो जा सानैयानो जा गोजोननाय थायो फैलेन खासिखौ मिलायबाय खासि खमायलायबाय नङा होमबा ini lagaw Kenang jiwa. सोर ini माहि lagaw नोंनि लाइफआव दाय फैगोन माहि Duku kenang jiwa. Rawa gaya. बेखौ आं मोजाङै मिथिखायो Ang mga zoom. मिथिगौ होब्रा मोजां मोजां रोंबा ससे मा होनले ससे रोजाबगोन karena ini dikasihnya mana sembah Duku kenang jiwa. wow Rawa lega gaya. Biku di zemin cia. ได้มาเสียเรา Segala. Karena rumbang megon besang Wahi bagi nang ni mohon Zagan na nang lai ang ni zim ni rani Nang bawa nang bagi na mahi Biar nang oh gila deh bihir dengar datanglah Kalah milih nih kayak sultan dong Biar dengar online ni senama. Mana đừng nắm sữa na Udah kan tuh supaya tangan nih main sữa na kuman Biar ang zeng Somai gena Somaya Somaya Blabe Labe gần mahi Nâng xa Nâng na nào Nâng khâu nông à bà bơ Bơ saya hồn từng bla Haria aku menghagen Karena sini panen ini saya dari Sup panen ini Jeng mezang dan dasar kayak mana Ultang patang arep gusku Mana gusku Thena mereka sudah jeng mau mbak Jeng gaya penuhana lain Ngeri nana entertainment kayak mau mbak Terus Entertainment Let's go for it Entertainment Komen dek lo bhai lo minum tu tidak Nang kami ni pasal enggak benar. Meskipun dah baik di nama nilai nak naik Tak tada Haba hoka perkauba Selena ni laka. Apa kau menam tu? Hei makan ini Meskipun didi Apa kau menang deh Meskipun didi Sekarang ya Oh. Ket angha engkang Sudah tu Hai Mahi Oh mahire Thang Oh Mahi Demi lahir lo pengen takai kezenai tabai mahi engkau sungguh deng bra engkau sungguh tang deh Aku sudah boleh 30 menit boleh kita boleh. thang kau orang sepuluh modern na thang deh demi lahir Betul, dai betul. mahi demi lahir lo sebut thanggen na asal Ang salam kang bakal solo se de deh jangan main kata saya mini lah kunci malah belum kemudian main kunci mini Mini kunci Mini mini main Smile Smile Betul. Wah. Bye bye Sona Sona Au. Au Khap tao ra cái lẹ thằng thiên Pada katiau ami serau. Penanggaku bergenang Yang lunan dengan mi kacau. Nengulang Belah Berai Zanai lưng này, chi này su này, su gửi là. Bye bye. Nunca me ninguém será bicho no bicho não, não tô nessa merda. Sampai na. Like, Kita tutup.